Hello, welcome back to Life of a Villager. Apuni khan sob ke salam janai di ase. Apuni khan ke ekta khobor janai dibole video banai ase. Etia moikhan la bosti Kharkon khan bishi berai ase. Aro especially aro Mokokchung pra moikhan la bosti par hoina Mangkulipa khan ena jai. To kun khan yate rasta, etu rasta te berai ase, tahan pra jani thakibo. Thik moikhan la bosti par hoina mane Mokokchung jai te thik Milak Bazar ase na, Milak Bazar pra olop par hoina up etu jaga te rasta olop biya hoina ase. To olop diktar ase, chutu gari khan tu ni paribo, bike khan ena to, hoile bi gari bishi load hoina ja khan to olop diktar hobo naki. Nije la own risk pra he berai ase etia to. Back side te dikhi thakibo he, etu ase. Ephale bi nodi, ephale bi nodi, eneka ase. Etu karne upai nai, etu he bachi kena ase rasta to. Etia olop chutu ekta bachi kena ase, aro etia bi sabi din bi eman biya hoi ase. Pani girise koile to thikana nai. Olop bachi thaka bi jai jabo. Etu jaise koile to aro bishi problem hoi jabo. 1 ghonta rasta thaka to 3 ghonta nishina hobo. Ene Mangkulipa pra kun Mokokchung jai ase, time eman nakhai na. Aro moikhan la bosti pra ene, moikhan la bosti Khar pra ene Mokokchung to 1 ghonta adha ena phunche. To rasta to ase etu biya hoile bi, rasta bishi dur hoi jabo. Like, etu biya hoi jaise koile to moikhan la bosti pra Changki jabo, Changki pra Chungtia eneka ghurai chuli to ene 3 ghonta adha nishina lagi jai. To etu bishi shortcut hua karne rasta to etu biya hoise koile to khatam, bishi long cut hoi jabo. To apuni khan ke dikhai dibo de etu rasta to kineka ase. We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day, I'm right. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat.